Conocimiento di bo mes. Sin e bo sa cua ta e cos, Brian, cu wak nos ta crece, ok, tante nos ta chikito nos ta crece, anto bo sa cua ta e enseñansa. Nan ta siña nos inteligencia emocional, nan ta siña nos con pa maneha nos parte mental y emocional. Loke nan ta siña nos ta ta cosnan di bon edukashon, ok, di hende bon siñá. Por ehèmpel, aha, kiko ta bisa? Komo ta bisa señora? Aha, danki señora Mary. Aha, aha, kon bo mester bisa? Ah, por fabor. Aha, kon, kon, e sort di palabranan ku ta bon, no? I e kos, tur e kosnan ei mester ta wòrdu siñá. Pero bo por haña un hende ku ta bisa konstantemente, por fabor, danki, aha, pasa bo promé. Tur e kosnan ei masha nechi i bo ta un hasido di redu. Bo ta un hende negativo, bo ta un hende destructivo, ok, bo ta un hende cu no ta, no por comprende, ok, con, con pa anda cu bo yunan o cu bo mama, cu bo tata o cu bo pareha o cu bo colega, pero bo ta bon siña for di e punto di vista formal. Anto, e co, e cos aki tin generacionnan, no ta un problema di awor, no, e tin generacionnan. Nos a siña normasnan di bon enseñansa, di bon edukashon, pero no, nos no a siña e inteligensia emoshonal, nos no a siña e hendenan kon pa anda ku nan bida, ok, na un nivel mas dip. Ku a la final ta esei ta duna bo e felisidat, ok, ta esei ta duna bo e felisidat i e berdadero éksito. Tin diferente métodosnan den e área sikológiko unda bo por yuda e persona e el kuminsá komprondé e prosesonan di famia, komprondé e prosesonan di trabou, pero komprondé mas integralmente, no komprondé teorétikamente so, pasobra teorétikamente nos ta komprondé hopi kos, sino kon pa manehá e parti emoshonal i mental. Wak, un di e problemanan na na e áreanan di trabou, E gran problema na área di trabou no ta ku e hendenan no sa hasi e trabou. Semper tin un par ku no sa hasi e trabou, pero nan te nan i bon por sali fe nan. No ta fásil. Oke, semper bo tin haña nan. Pero mayoria di e hendenan sa hasi nan trabou. Kua ta e problema anto? Nan ta drenta den konfliktonan emoshonal, kibra otro, yalurs ku otro, pasobra esaki ta favorito di e supervisor, e supervisor no sa kon pa hala atenshon di esaki, o e supervisor ta un hende hopi negativo, o e trahadó ke hasi su kier, anto nan ban bisa semper ta un problema, o nan a duna esaki un proyekto, esa a ta ami ta meresé, ok, yindi ku bo ta wak tur e kosnan ei no tin nada ke ver ku sa òf no sa hasi e trabou. Pa lokual nan a kontratá bo, e ta un problema di tipo emoshonal.